1141 илъэс, бжыхьэпэ маз, мэфэ дах, щэджэгъоуж хьазыр. Угукӏэ урэхьатэу узгъэгумэкӏырэ щымыӏэу зыбгъэпсэфын пӏомэ, мэз гъэхъунэ дах. Ау мыщ къыщызэрэугъоигъэ адыгэхэм анэ гумэкӏыр къыкӏэщы, агукӏэ зэрэбырсырхэри олъэгъу. Урыс пачъыхьэшхоу Ятӏонэрэ Александр адыгэмэ аӏукӏэнэу къызэрэкӏорэр зэрэ адыгэ шъолъырэу зэхахыгъэ, къэбар ӏотэжьэу цӏыфмэ анэсыгъ, лӏакъохэр тегущыӏагъэх, адыгэ лъэпкъхэм ялӏыкӏохэр къагъэхьазырыгъэх, джы зэрэугъоигъэхэу пачъыхьэм ежэх. Ыджы сыда Ятӏонэрэ Александр мыщ фэдэ къэралыгъошхом ипщ, ипщы тхьаматэ сыда къызкӏэкӏон фаер адыгэмэ адэжь пӏоу упчӏэ зыбгъэуцукӏэ, ащ джэуап къептыжьын пае хъишъэм ущыгъозэн фае. 1123 илъэсым шейх Шамил гъэрэу урысмэ заубытым, Дагъыстанрэ Щэщэнымрэ урысым емызэожьынхэу къэхъугъэх. Ыджы зэкӏэ кӏуачӏэу иӏэр а лъэхъаным анахь макӏэмэ нэбгырэ 700 идзэ хэтыгъ. А дзэр адыгэ лъэпкъым игъунапкъэ къыӏуитэкъуагъ. Ай нэмыкӏэу къэзэкъ нэбгырэ 100,000 хъуни шъхьафэу ари къыгъэкӏуагъ. А зэкӏэ зэхэтэу адыгэ чӏыгум къихьагъэх. Джы къэнэжьыгъэ тӏэкӏоу, адыгэ лъэпкъымкӏэ къэнэжьыгъэ тӏэкӏур мэхъошхэр, абдзахэхэр, мамхыгъэхэр, убыххэр, шапсыгъэхэр, нэтыхъуаехэр а тӏэкӏоу къэнагъэхэр ыджы къешӏунхэ фаех яӏоф къызэрэхъугъэм. Урысым ешӏунхэ фаех. Земышӏукӏэ лыгъэрэ машӏом ахэри тырихытых. Ыджы пачъыхьэр зыфаер шъыд? Адыгэхэр ыгъэдэӏонхэшъы, адыгэхэр къызэригъэшӏунхэу ары. Ащ дакӏоу етӏанэ ежь адыгэхэри егупшысагъэх. Мыщ фэдизэу илъэсипшӏ пчъагъэ хъугъэшъ мэзаох. Ахэр зао къэс яцӏыфышъхьэ къыщэкӏы. Ябгъагъэхэр агъэстыгъэх, яунэхэр агъэстыгъэх, сабыйхэр аукӏыгъэх. Зэо мыухыжьым цӏыфыр ыгъэпшъыгъ. Ыджы сыд фэдэ зэкӏукӏэ къызэдагъотыщта? Джары гупшысэу иӏэр а зэӏукӏэм. А илъэсым, 1141 илъэсым, адыгэхэр, убыххэр хащэ афэхъухэшъи, убыххэр, абдзахэхэр, шапсыгъэхэр, нэтыхъуаехэр, садзхэр зэгъусэхэу меджлис зэхащэгъагъэ, адыгэ хэгъэгу зэхащэгъагъэ. А зэрэзэхащагъэм фэгъэхьыгъэу меморандумхэр адыгэмэ агъэхьазырышъи, къэралыгъо инмэ япащэхэм афагъэхьыгъагъэх. Инджылызым агъэхьыгъагъ, Францием агъэхьыгъагъ. Джы ежь Ятӏонэрэ Александр Кавказ къызехьэм, Хьадж-Бэрзэдж Джырандыкъо а меморандумыр ритыгъагъ пачъыхьэм. Ау ащ фэдэ еотыджэ къыубытынэу щытыгъэп а лъэхъаным пачъыхьэр. Сыда пӏомэ ежь программэ иӏэу къызэрыкӏотыгъэм елъытыгъэу адыгэр ешъолӏэн фэягъ е икӏын фэягъ. Ыджы адыгэмэ зэраӏорэм фэдэу къакӏорэр е зыдакӏорэм нэсы, е хьэмэ ашхы аӏо. Пачъыхьэми хьи къымыхьакъоджи, хьи къемыцакъоджи дахэу къынэсыгъ. Адыгэхэр зэхэтхэу купэр къынэсыгъ. Купэр къызэлъагъом еӏо пачъыхьэр инджылыз шы фыжь дахэм тесыгъ. Исэмэгуджэ Лорис Меликовыр ар ежь ермэлыгъ лъэпкъыджэ академикэу щытыгъ. Ижьабгъуджэ Лэу Мыхьамэт-Джэрые ар полковникэу щытыгъ, ар тэлмыщэу зэдзэкӏакӏоу иӏэтыгъэр ары. Ар игъусэхэу нэбгырищыр апэ итэу, етӏанэ генералхэр ауж итхэу, джащ фэдэу етӏанэ дзэу къэзыухъумэрэр игъусэу етӏанэ ахэр къакӏощтыгъэх. Къынэсхэшъи къепсыхыгъэх, пчэгуми етӏанэ пачъыхьэр къихьагъ, къихьэшъи адыгэмэ закъыфигъазэшъи къадэгущыӏагъ. Мыщ фэд, мыщ фэд, илъэс пчъагъэ хъугъэ тызэзао, лӏыгъэ шъухэлъ, шъу лъэпкъ дэгъу, шъу лъэпкъ дах, ау шъукӏуачӏэ макӏэ, Урысыер ины, хэгъэгушхо, тэ анахь хэгъэгу инэу дунаим тетмэ тащыщ, сидзи пхъашэ. Арышъы джы сыкъышъолъэӏу, сэ пыеу сыкъэкӏуагъэп шъуегупшыси, мыдэ мы тызэгурыжъугъаӏу, тызэжъугъэшӏури. Тэ тищыкӏагъэр сатыу тшӏэн фае. Хэгъэгу инмэ танэсын пае. Ахэм танэсыным паекӏэ гъогуищ къытэшъути, хым тежъугъэкӏу. Етӏанэ тызэгурыӏон. Мы плъырстэу щыӏэхи плъыкъожьыных. Сабыйхэу къышъукӏэхъуахьхэри еджэных. Арышъы, тызэгурыжъугъаӏу. Джа сэ къышъуасӏорэр ыӏоси къадэгущыӏагъ. Арти цӏыфхэр тӏэкӏу егупшысагъэхэу пчэгум къихьагъ Хьаджэмыкъо Хьаджэр. Хьаджэмыкъо Хьаджэм къыӏуагъ, Сэ сихэгъэгу шӏу зэрэслъэгъурэм, мы хэгъэгур къытфэнэнэу тшӏэмэ, зыпэгъэсымыштэн щыӏэп. Ау мары илъэсипшӏ пчъагъэ тэзао, тицӏыфышъхьи хэкӏыгъ джыри, ткӏуачӏи хэкӏыгъ джыри, Урысыер хэгъэгушху, тезэон тлъэкӏырэп. Тэ анахь къытпэблагъэу динкӏэ щытыр Тыркур ары шъхьай, Тыркум тегъапцӏэ, ӏашэ къытитырэп, тэрэзэу къыддэпсэурэп. Арышъы сэ мы пачъыхьэм къыӏуагъэр игъоу сэлъытэ, тызэгурыжъугъаӏу, тежъугъэшӏуи тичӏыгуи къэнэн, тицӏыфышъхьи къэнэн, тихабзи къэнэн, джащи сыкъышъолъэӏу ыӏошъи, Хьаджэмыкъо Хьаджэм къыӏуагъ. Ар къызеӏом ыуж цӏыфмэ жъот макъэ горэ къахэӏукӏэу ригъаджэшъи, къэмэ ӏапшъэм ятхъуагъэх. Арти пачъыхьэр еупчӏыгъ зэзыдэкӏырэм, сыд къэхъугъэр ыӏуагъэти, къыриӏуагъ, мыры мыры хъугъэр. А лӏыжъым къыӏуагъэр тэрэз зыӏуагъ цӏыфмэ къагурыӏуагъэп нахь. Ащ ыуж етӏанэ къыдэкӏыгъ Шӏуцӏыкъо Цэикъо. Лӏышэ Шӏуцӏэжъыкъо Цэикъо къызаӏорэмкӏэ ежь лӏыжъ хафэу, игъашӏэм шъыпкъаӏоу, лӏыгъэ хэлъэу щытыгъ. Джа Шӏуцӏэжъыкъо Цэикъо пчэгум къызехьэм, кӏуа зыкӏэ къыӏуар къэпӏожьын хъумэ бэхъут, арау анахь ӏофэу къыӏуар мы тыгъэм ычӏэгъ чъыгэр чъыг цӏыкӏоу къыщэхъушъы, ыпкъ еуцошъы, етӏанэ ащ ыужы ежь жъы мэхъу ебэджыжьы. Джащ фэдэ къабз цӏыф лъэпкъри къэхъу, зыпкъ еуцо, ехыжьыгъуи къэсы. Сенэгуе адыгэ ябынкӏэ тиехыжьыгъо къэзнэсыгъэкӏэ. Ау тятэ пӏашъэхэмэ къытфагъэнагъэ лӏыгъэр, дэхагъэу зэрахьагъэр, чӏыгоу къытфаухъумагъэр тэри тпсэ пэтыфэ къэтыухъумэщт, гъэрыпӏэм нахьи тикӏод нахь къыхэтэхы, ыӏуагъ. Щыгъу ӏэбжыб псым зыхэптакъокӏэ хэткӏухьащт, ащ фэдэ къабз тэри тызэрэхъутыр, Урысыем тыхэткӏухьажьытшъы, тызэон фае ыӏошъи, джащ фэдэу къыпиупкӏыгъ. Цӏыфмэ дырагъэштагъ, цӏыфмэ дырагъэштагъ, а чӏыпӏэм щызэгурымыӏохэу, етӏанэ пачъыхьэми шӏуфэс къарихыжьи игъогу техьажьыгъ, мыдрэ цӏыфхэри зэхахьэхэшъи къуаджэм къекӏолӏэжьхэшъи лӏыкӏохэр ашӏэтым егупшысах, еусах. Кӏо ащ ыужы, мары зэкӏэми шъущыгъуаз, илъэсищ нахь темышӏэу ащ ыужы дзэр къихьэшъи, нахь къэлъыкӏуатэшъи, чылэхэр ыгъэстыгъэх, къуаджэхэр тыригъэстыкӏыгъэх, дифыгъэх, тилъэпкъ икӏыгъо хъугъэ. Имыкӏэу къэнагъэхэр лъэгумкӏэ нахь ехыгъэх. Джары зэрэхъугъэр а уахътэр. Ыджы мыщ фэдэу уупчӏэн плъэкӏыщт. Хэт тӏумэ язэу шъыпкъэ зыӏуар? Хьаджэмыкъо Хьаджэр ара? Тежъошӏу зыӏуар ара? Хьаумэ мыдрэ Лӏышэ Шӏуцӏэжъыкъо Цэикъуа тызэот зыӏуар ара? Кӏо, а уахътэм укъыпкъырыкӏын фаем аба ыӏотыгъ Аристотель, зы критерие горэ къыхэпхын зыхъукӏэ, сыд фэдэу утегущыӏэми, а зыщыхъугъэ уахътэр къыдэплъытэн фае ыӏотыгъ. Арышъы, мы уахътэм мыр шъыпкъэ мыщ ыӏуагъ, мыдрэм шъыпкъэр ыӏуагъ, пае тыдырыгущыӏэнэу арэп непэ тызытегущыӏэрэ ӏофыр. Мы хъугъэ-шӏэгъэшхоу джы дунаим ихъишъэ хэхьагъэм щыщ лӏыхъужъхэмэ сыд къарыкӏуагъ пӏоу уеупчӏын зыхъукӏэ, гъэунэфыгъуай. Илъэсишъэр тӏокӏитӏур тешӏэжьыгъ ащ ыужы. Ау тэ тинасып къыхьыгъ, мы Хьаджэмыкъо Хьаджэм ылъапсэ тфынэу амал непэ дгъотыгъ. Мыекъуапэ дэс бзылъфыгъэ гъэшӏэгъон, джы Хьаджэмыкъо Хьаджэу зэӏукӏэм къыщыгущыӏагъэм плъыгъэм ипхъорэлъф пшъэшъэ цӏыкӏу дэс. Кӏо пшъэшъэ цӏыкӏу сӏомэ, кӏо непэ ар машаллахь тӏокӏиплӏым къехъугъ джи арэу. Джа Хьаджэмыкъо Хьаджэм ылъапсэ лъызгъэкӏотагъэхэр джыри Адыгеим исых. Ахэмэ зэу ащыщ мы Хьаджэмыкъо Хъание. Ар ежь культурэм бэрэ щылэжьагъ, музеим щылэжьагъ, гъэзетым щылэжьагъ, кӏэлэегъаджэу илъэс пчъагъэрэ ӏоф ышӏагъ джыри. Джы ар мы лӏакъом фэгъэхьыгъэу, къарыкӏуагъэм фэгъэхьыгъэу зыӏудгъакӏэшъи ащ тыдэгущыӏагъ. Сятэ илъэсишъэрэ щырэ ыгъэшӏагъэу лӏыжъэу сади исыгъ. Сэ кӏэлэегъаджэу Джыракъые сыдэсэу ежьыр сади исти, къыӏуатэу зэхэсхыгъагъэ мы къэбарыр. Александр Второир къызэкӏом, пачъыхьэм зэкӏэри пэгъокӏыхэ зэхъум, сятэжъи, Хьаджэмыкъо Хьаджэ Пщымафэ куп игъусэу. икуп игъусэу кӏохи джа зэӏукӏэу щыӏагъэм хэлэжьагъэх. Хэлажьэхишъи, а купым хэлажьэхэзэрэ Александр къариӏуагъэу ыӏощтыгъ сятэ. Тичӏыгу, шъуичӏыгу, шъуичӏыгу, шъуиунэхэми шъуарысын шъуфит, зэкӏэ шъу шъо шъутэнэсыщтэп, тышъозэощтэп, ау гъогур хы Шӏуцӏэм текӏолӏэн тлъэкӏынэу къытэшъут ыӏуишъи къызареӏом, Хьаджэм сэ сятэ ятэу щытыгъ. Хьаджэм ариӏуагъ, Пщымафэ, Хьаджэмыкъо Пщымафэ къахэкӏышъи, купым яӏэшъхьэтетэу щытыгъ ыкӏи купым, абзахэхэмэ. Арти къахэкӏышъи, арэущтэу къариӏуагъ, Мы пачъыхьэм ыӏорэр тэрэз, тешӏумэ нахьышӏу, темышӏумэ тикӏалэхэри хэкӏодэщт, тэри тыхэкӏодэщт, Тыркуеу тыздэкӏожьынэу зыфасӏорэм афэдиз дэдэу цыхьэ фэтшӏырэп. Тызыкӏожькӏэ титхъыхьащтэп, хэмэ къуаджэ укӏорэм фэд хэмэ хэгъэгу укӏорэри. Арышъы, тичӏыгухэми тарыжъугъэс, тиунэхэми тарыжъугъэс мы урыс пачъыхьэм ыӏорэм тежъугъэуцуалӏ ыӏуи, Хьаджэмыкъо Хьаджэ Пщымафэ къызеӏом, чатэхэр къыфырахыгъ къекӏолӏагъэхэм. Чатэхэр къызыфырахым, Ащыгъум шъузэрэфаеу шъо шъузекӏу ыӏуи, ежь икуп къахищыжьышъи, Хьаджэмыкъо Хьаджэ Пщымафэ къахэкӏыжьыгъагъэу сятэ къыӏотэжьэу зэхэсхыгъэр джэрары. Хьаджэм ыӏуагъэм къедэӏугъэхэпти. Зэпамыгъэоу заор кӏо зэхъум, Хьаджэмыкъо хьаблэр икӏыжьын фае хъугъэ. Хьаджэмыкъо хьаблэр зекӏыжьыгъэр илъэс минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏырэ ирэ илъэсыр арэу зэраӏорэр. Ахэр зекӏыжьым тэ тятэу Мэшӏодзрэ, Мэшӏодз Пщымафэ ыкъуагъ. Мэшӏодзи Къасполэти ыкъуагъэх Пщымафэ. Ари ахэр къанишъи Хьаджэмыкъо хьаблэр зэрэ Хьаджэмыкъо хьаблэу икӏыжьыгъ. Хьаджэмыкъу къытаӏоныр зэрэхъугъэ шӏыкӏэр Хьаджэм ыкъохэрэ Хьаджэм ыкъохэрэ Хьаджэ Чабэм адыгэхэр кӏон фит зыхъугъэмрэ ыужрэ купэу кӏожьыгъэ сятэ зыхэтыгъэхэу етӏанэ Хьаджэбэч зыхэтыгъэ купыр къызэкӏожьхэм ыужкӏэ кӏожьыгъэхэп нахькӏэ, адрэхэр зэкӏэ Хьаджэмыкъоу тиунагъо хъулъфыгъэу къихъухьагъэхэр зэкӏэ Чабэм кӏогъагъэх. Арти Хьаджэм ыкъу аӏомэ Хьаджэм ыкъу аӏозэрэ джай тетэу Хьаджэмыкъо лъэкъуацӏэр къыттенагъэу хъугъэ нахь, тэ ты Анцокъо лъэпкъ. Заохэри тӏэкӏу нахь ӏэсагъэу, ай фэдэу бырсыри щымыӏэжьы зэхъум, Къасполэт шыпхъуитӏу къэзгъотыжьын фае ыӏуи, ежьишъи Тыркуем кӏуагъэ. Тыркуем кӏуишъи, бэрэ алъыхъугъ. Етӏанэ Анкара дэсхэу къызэригъотыгъэ шӏыкӏэхэр тшӏэрэп, унагъомэ, тыркумэ унагъомэ арысхэу. Нагъо ыцӏагъ нахьыкӏэм, нахьыжъым Бирамхъан ыцӏагъ. Нагъо щыӏэзэрэ илӏи тэтади идунай ыхъожьыгъ. Ыкъуи зэрэхъугъэ шӏыкӏэр тшӏэрэп, сэ сыцӏыкӏугъэшъы къэсшӏэжьырэп, аи идунай ыхъожьышъи, ежьыр сэ сызыщыщмэ сахэхьажьын фае ыӏуи, илъэс минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ плӏырэ илъэсым къаигъэ ышӏышъи Мэшӏодз римыгъэкӏыжьынэу Хьаджэмыкъо Мэшӏодз сятэ римыгъэкӏыжьынэу ежь ышъхьакӏэкӏэ къаигъэ ышӏышъи кӏожьыгъагъэ, ай ыуж ай икъэбар зыпари тшӏэжьырыгъэп. Хьаджэмыкъо Хьаджэм ежь къытекӏыгъэхэм анэпэмыкӏэу Хьаджэмыкъо Хьаджэм ыш къытекӏыгъэхэри ахэри зы къутэмэ шъхьафэу Хьаджэмыкъо лъэпкъым къыщыкӏуагъэх. Ахэмэ зэу ащыщ Хьаджэмыкъо Руслъан. Хьаджэмыкъо хьаджэхэр зигугъу къашӏыгъэр сятэжъ, Хьаджэ Айтэч зыфаӏощтыгъэм ышыгъэх. Хьаджэ Айтэчыр Чабэм кӏуагъэу къэтрэ, сэ сятэ ятэр. Хьаджэмыкъо хьаблэр икӏыжьынэу хъугъагъэ, ыпэкӏэ зэрэхагъэунэфыкӏыгъэу 1143 ирэ илъэсым. Етӏанэ ежьыр къызэкӏожьым, чылэм дэсыжь хъати щымыӏэу, икӏыжьитри икӏыжьыгъахэу, къэнагъэ унагъом щыщти, тятэ къызэраӏорэмкӏэ, зэрытшӏэрэмкӏэ 1198 илъэсым къэхъугъэу щыт, а икъикӏыжьыгъэхэм ади джа илъэс зыбгъупшӏыр ыныбжьыгъ. Ко ӏапӏэу яӏэхэмрэ мылъкоу яӏэхэмрэ къызэращэжьыжьыгъэм кум дисэу цумэ яон, шымэ яон ылъэкӏхэу Хьакӏэмзые къыдэкӏыжьхи щыпсэунхэу хъугъэх. Етӏанэ дэхэкӏаеу хабзэми зыкъыщызэрихъокӏыщтхэм ади я чӏыгу тӏэкӏухэр яӏэхэу, а шы пэрэз тӏущ гори яӏ, цу пэрэз тӏущ горэхи яӏэхэр дэхэкӏае псэухэрэм афэдэ хъугъэу, хабзэр къызэрехъокӏым тӏэкӏу хабзэм ымыдагъэхэм, иӏофшӏакӏэ зымыдахэм афэдэу ахафи аӏуи, тӏэкӏу агъэгумэкӏи тятэ шъхьакӏэм. Тятэр зигугъу къэтшӏыгъэ Айтэчым ыкъощтыгъэ Шумаф. Ари тӏэкӏу агъэгумэкӏыгъэу щытти, шъхьакӏэм хабзэр хэплъэжьи цӏыфхэри къызэраӏожьырэмкӏэ изэрар къымыгъакӏоу цӏыфхэм яшӏуагъэ ригъэкӏэу зэрэщытыгъэм паекӏэ хабзэр бэрэ къыпымылъэу къытӏупщыжьи шъхьафитэу лажьэу хэтрэ 1193 илъэсым февралым дунаим ехыжьыгъ. Карт закъо тырахыгъагъэу игъом джар къытфэнэжьыгъэ сылъэшэу тэгъашӏо сыт илъэхъукӏэтыгъ. Аджы мары Хъани къыӏо зэхъум ятэ шыпхъу бзылъфыгъитӏу ращыжьхэшъи, ахэмэ зэралъыкӏуагъэхэр, ятэш Къасболэт къызэригъотыжьыгъагъэхэр, къызэрэкӏогъагъэхэр азэгу зэпшӏэныгъэу илъыгъэм къытегущыӏагъ. Шъхьай мы Совет хабзэм илъэхъанэ кӏо нахь къин тӏэбэ узэлъыкӏонэу узэхэхьаныр, арти джахэр пызыжьхэшъи зэрэмыгъотыжьхэу илъэс бэкӏэ кӏогъа. Аджы кӏэлакӏэхэр нэутхэхэба нахь къэхъухэрэр мы лӏакъом щыщ Хьаджэмыкъо Инвер кӏо сэ мыр къыздеджагъэу щыт, сэ шӏэ кӏалэр кӏэлэ дэгъу, цӏыфыгъэджи адыгагъэджи сыд фэдэджи псэу игъэкӏонэу щытэп. Джар лъэпкъым ыгъэгумэкӏэу мы илӏакъо къырыкӏорэр ыгъэгумэкӏэу бэрэ ыуж итыгъ. Аджы Инвер мы ӏофым кӏалэ нэмыӏэми иакъыл къыхэдэтлъхьан тӏоси Инвер зыӏудгъэкӏагъ. Инвер адыгэмэ бэзыгъэшӏа нахь бэзылъэгъоу аӏо, узэкӏалэм емылъытыгъэу лъэпкъэу узщыщым, лӏакъоу узщыщым икъэбар бэшӏагъэу зэрэплъэ сэшӏэ. Мары ӏэкӏыбы ущыӏэу хъугъэу уионэкъощымэ аужы зепфэу мы непэ тызэрэгущыӏэрэ ӏофым фэгъэхьыгъэу, лӏакъом фэгъэхьыгъэу усыд узыщыгъуазэр? Шъэожъые цӏыкӏоу еджапӏэм сычӏэсэу джыри тхылъ горэм седжагъ. А тхылъым Хьаджэмыкъом якъэбар ит, кӏо Хьаджэмыкъо лъэпкъым сыщыщти тшӏогъэшӏэгъонэу. Сыдкӏэ къытхэшӏыхьагъ, сыд фэдизэу къытщытых. Сылъыплъэрэ нахьыжъмэ сяупчӏырэ къызгурыӏуагъ Пщымафэр пачъыхьэм дэгущыӏэгъагъэр сэ сятэжъ сятэжъ ятэ ятэш шъыпкъэу щытыгъ. Арти кӏо дунаири зэблэхъуи модрэ къэралыгъомэ арыс адыгэм таӏукӏэн хъу зэхъум мы тилъэпкъ Хьаджэмыкъоу мы адыгэм исыр Кавказ исым мэкӏэ дэд, унагъуищ нахь хъурэп. Арти елъытыгъэу чылэшхоу щытыгъ, зыгорэхэр зэрикӏыжьыгъэ сышӏэти, модрэ ӏэкӏыб къэралыгъомэ салъыплъэу сежьагъ. Салъыплъэу дэхэкӏэ зэкӏэ къэралыгъо кӏо урысмэ яӏуакӏэ возможность иӏэм елъытыгъэу сызлъэплъэм Тыркум зы унагъо закъо къизгъотагъ. Рэмэзан Хьаджбэчыр ятэу ыцӏэу, ежь кӏалэм Рэмэзан ыцӏэу Эскишехир къалэ Тыркум ис. А Рэмэзанэу сэ къэзгъотыгъэр Хьаджэмыкъо хьаблэ Джэдундуков зыфаӏорэм апэ дэкӏыжьыгъэмэ ащыщым къахэкӏыгъэх. Ахэр занкӏэу Тыркум мыкӏохэу Болгариемрэ Румыниемрэ исыгъэх. Заор зао щыӏэ зэхъум ай къикӏыхи Тыркум къэкӏожьыгъэхэу чылитӏу зэ Эскишехир къалэм пэгъунэгъу чылитӏу чылитӏу Хьатикъуайрэ Адамирэ дэсых. Мы непэ Хъугъэ-шӏагъэу тыкъызтегущыӏагъэри, лӏакъоу зигугъу къэтшӏыгъэри ащ фэдэу адыгэхэмэ макӏэп яӏэр. Ыджы хъугъэ-шӏагъэм хэлажьэрэ цӏыфхэм ялъэуж пфыныр къин мэхъу. Мы непэ тикъэтын къыхэлэжьагъэхэм къаушыхьатырэр цӏыфым зафэбгъазэмэ, цӏыфхэр упчӏэжьэгъу пшӏыхэмэ, хъишъэм удэлэжьыныр псынкӏэ зэрэхъурэр ары. Ыджы мары непэ тиджэныкъо машӏо тыпэс. Хъишъэм илъэсишъэ тӏокӏитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ щыхъугъэр къэтӏуатэшъи, ай хэлэжьагъэ Хьаджэмыкъохэмэ яӏоф, ялъэпкъ къарыкӏуам игугъу къэтшӏыгъ. Ыджы Хьаджэмыкъохэмэ яджэныкъо машӏо агъэкӏодыгъэп. Хьаджэмыкъохэмэ ялъэуж лъагъэкӏотагъ. Арышъи, сэ Тхьэм сыфелъэӏу мы Хьаджэмыкъохэм яджэныкъо машӏо мыкӏосэнэу. Мы лъэпкъым ежь хъишъэм къызэрэхэнам фэдэ къабзэу идахэу кӏонэу Тхьэм сыфэлъаӏо. Къин лъэпкъым ылъэгъугъэми дахэкӏэ ӏотэжьынэу тыщэгугъы.